ncig nram no saib na. Niam tij thiab tus kwv sib ceg sib ceg nram no. Qhov no yeej tsis ab los mas, tiam sis nej los lub no pem na, tuaj pem lub kaum toj ntawd, hniav puas tuaj, hniav tim puas tuaj plaub. Ntawd hle tsis tim tsis tuaj plaub, hnub no nws khiav lawm ces, qhov no ces kho ncaj no ntawd, qhov no ces kho thaub no, nej yeej ua txij ntawd thiab na. Tam no yeej ab thiab, nej hais tias nej ncaj ncees ces nej ho luaj no puag nrad los. Twb tham kiag neb tsam tsev ne, neb twb zaum kaj zaum qab cub twb tias kho ntawm no kom ncaj xwb ne. Tsis yog tias neb qhov na, hais puag tsev qhov na. Qhov no ces lub nram thoob pob zeb tawg no ne yog. Kuv twb tsis paub pob zeb tawg lauj. Tus nram thoob pob zeb na, qhov ntawd dai nraud na. Ces leej twg kuam ua nrad tuaj ces ze na. Ces hais no na, nrhiav los nrhiav los mas qhov no tsis yog nug neb ces kuv yeej tsis luaj hos, yeej luag txij kuv qhov los xwb na. Twb luaj dhau pem na mas rov qab los nug na. Koj twb zaum tsaws vog ntawm qab cub ne yog. Zaum tsaws vog qab cub koj sawv tseem ua nyuj nyaj kuv sawv ntsug ntawm tag kuv tias, qhov pog tsev qhov nim no, ua nim no qhov no na. Ces ntshe yog koj hais li ntawd ces puas kam qhov no dai rau sab nraud rau kuv luag ne koj twb tias qhov ntawd yog Tooj Kuam twb ua ib qho me me tuaj lawm ces nej luaj sab nraud dai sab nraud ces me nyuam luaj teb npleg tag mas luaj sab nraud no. Lub pob zeb tsawg lub tuaj xyuas tas tsis muaj pob zeb na. Koj ua no tuaj puav no thiab koj ncaj ncees los thiaj tias muab kho ncaj no ne. Kho ncaj ncees raws roob no xwb. Tsis nug neb ces yeej tsis ua thiab. Yog li ces neb ob tug no ces me nyuam yau. Koj yog tib neeg yawg lawm ces koj ua tsis ncaj ncees na, hais kiag rau koj tias tsis ncaj ncees kwv tij ces kuv hais kiag no rau koj. Ob kwv tij na sib txeeb teb. Thaum tuaj luaj ces tus tij nkawd kom luaj puag nram lub pob zeb tawg puag nrad tuaj ces tam sim no ces luaj tag ces ho tias tsis yog thiab no. Lub no es tseem yuav hais cas na, lub no yog lub ciam na. Tom no twb nug kiag koj tus ntawm koj ntawm hauv tsev na. Taug kev tawv tuaj nug koj hauv tsev na. Yog ces zoo siab lawm ces yeej mus na. Kav tsij ua, ua yeej tsis nplua nuj, yeej tsis muaj npaum cas, tab sis qhov pem no kho kom ncaj na. Qhov pem no ces nyias ua nyias qhov na. Ua thiab, siv cov lus lawm na. Qhov mas koj thov tuaj kuv thov tuaj thiab mas tham. Qhov no kuv tsis tau hais tias kuv yuav txeeb nej teb luaj, qhov no yeej taug kev tawv tuaj hais neb kiag hauv tsev os. Nkhaus thiab tsis nkhaus los taug kev tawv tuaj zaum tsawg ntawm qhov cub hais na. Ua no kwv tij thiaj tsis paub siab. Hais no, hais txog tias tos tsis haum cov qhua los neeg yeej lim hiam koj na yawg. Ua kwv ua tij na. Caw koj thiab ntag, caw koj yeej meem nrhiav rooj tso peb mam tham. Kuv ces kuv ciam ces kuv ua koj qhov no kuv tsis ua na qhov no na. Tab sis mas ua neeg laus hle ris saib puas pim puas tau plaub. Ua no.